taler la, mo pe reflesi enn zafer. Nou gagn letan fini rant an 2022, me selman, mo santi koumadir touzour mank enn zafer dan nou lavi. E, leve, mo koz tousel la. E. E, leve ta! E, 2 er dimatin la, sa ler la dimoun dormi, zot pa koze. Ki to gagne? Ayo, to va redormi taler. E, koz touzour avek twa la. Wi, mo pe dir twa. Koumadir lane inn sanze, nou ariv an 2022. Me selman, koumadir, mank enn zafer dan nou lavi, to pa trouv sa? Hein, ha. Hein? Wi, me sa mo ti dir twa sa, to ti dir mwa non. Ki zafer? Pou gagn lot zanfan. Dodo, mo baba, dodo. Ah, mo garson. Papa so ser sa, net so mama, net so papa. Garson. Mo fam, mo fam, zis sanz so kous. Sanz li tomem. Mo pa konn sanz sa, mwa. Me fer enn zefor. Wi, to swiv to papa. Anou sanz sa. One eternity later. Mo garson, vini mo sanz to kous. Va! Bolva! Non, hein? Ankor enn lot zanfan? Ayo, me sa tou mo seve grene lor mo latet. Anplis dan nou vie laz la. Vie? Twa ki vie. Mwa, mo touzour zoli garson, mwa. Ayo, non, pa sa. Mwa, mo pe panse, koumadir, kapav nou bizin sanz nou bann manier, non, pou ki, koumadir, nou bien dan noumem. Mwa, ki manier mo bizin sanze? Mo pa bizin sanz okenn manier, mwa. Mwa, mo bon kouma mo ete, si bizin sanze, sanze twa. Ah bon? To ti kapav dir mwa to pou met inpe lavi dan sa lekor lour la. To nek dormi, to pa fer nanye. To pa mem donn mwa koudme pou fer louvraz. To nek al twalet, samem tou to kone twa. Eh bwin, sa mo'nn fini deside sa lane la. Eh, gard zoli garson koumsa. Bann garson zordi zour la pa pou kapav fer kouma twa. Ale. Enn pom. De pom. Ale, tablet. E mo fam ena rezon. Bizin met inpe lavi dan lekor la. Ale, nou fer enpe lexersis. Me to touzour zoli garson. To korek la? Mama, to'nn koumans fer lexersis twa aster? Hein, wi, korek, mo fer mo lexersis. Pankor fini la, taler mo pou al gym. La pous sa bann mix la. Ah, to trouve, li gonfle, li gonfle, li gonfle, gonfle, li gonfle, gonfle, li gonfle. Sa to pa kapav fer sa. Lontan, lontan, ti pli gro, sa mo pou al pous sa bann mix la, la. Ayo, mo pa kapav. Non, fer tro so, sa tanperatir la pa bon pou fer spor. Wi, soley la for, non? Deza to vinn vie, to nepli kapav fer lexersis aster. Eh non, to pa kone twa. Bann la ti pe kriy mwa Rambo lontan. Bann la get mwa ler zot fer sa fim la. Ah. To figir koumadir Rajinikanth selman. Rambo. Fer atansion kiksoz kase ar twa, hein? 12 seconds later. Eh! Wi. To pa sipoze pe fer lexersis deor la? To pe dormi? Eh, wi, non, me mo bizin repoze pou kapav al gym taler. Finn donn koudme fer louvraz donk. Hein? Non, ayo, pa pou kapav. Non, me gagn douler. Ah, bon. Oh! Les tonbe. Fini kone Nishi kisannla inn swiv. Anfin, mwa to kone, mo pe panse koumadir ki nou bizin aret fer bann depans initil. Mwa non. Twa ki bizin aret fer depans initil. Ayo, samem. To kone deza lavi inn vinn ser, mo dir kapav koumadir nou bizin ser inpe lame koumadir. Nou bizin depans mwins. The next day. E to kone, mo krwar nou bizin aste enn juicer. Hein? Samem, seki bann la servi pou kraz frwi ek fer zi la, la. Me to pa bwar enn zi, twa? Ayo non! Lot fwa la, mo'nn trouv kamion inn vinn livre sa kot bann vwazin laba. Enn gro bwat, lerla mo'nn dir non, be nou osi nou bizin sa. Apre, to kone, sa lane la, kouma dir, mo'nn desid mo okip mwa. To rapel lot fwa la, Lianita ti vinn dine. Li'nn al kot kwafez, tousala, li. Mwa osi, mo bizin koumans ale, mo'nn koz manti, mo'nn dir mo'nn al kot Christine. Mo bizin rekoumans ale aster. Apre, mo bizin rod enpe nouvo linz. To kone bann dimoun lor YouTube inn dir mwa mo pena linz. Early the next morning. Wi, to rapel premie fwa nou zwenn, mo ti met sa rob la? Eh, wey, sa, kot sa nou ti zwenn? Wey, dan lakour Plaza, e to ti bien mins, bien zoli. Kisannla to'nn zwenn dan lakour Plaza, twa? Hein, pa ti twa sa? To mem kone, parski pa mwa antouka. Lakour Plaza, pa kone kisannla zwenn. Ayo, non, pa ti twa sa. Non, ayo, non, pa Plaza, soz ti minisipalite. Wi, pran mwa pou to boudou mem. Hein, e, nou pa fer nanye, to bien bel ek bel aster. Vini, mo donn twa enn bizou. E, ah, mo vant pe fer mal. Apre mo'nn kone. Mo pou koumans gard mo rezim sa lane la. To kone koumsa kan nou pe al lamer avek to bann fami, be mo kapav met mo mayo de bin. E, pa fer sa. To kone mo mama so leker deza frel-frel. Li pou trouv twa, li pou redi, pou tom sek. To rapel? Flashback. Ayo, la, bizin rod so bann zafer li, mo kone kot sa li gete. Sa ki sa? Bolo? To bann konprime ble la pa'nn fini expire sa? Hein? Wey, wey, li ankor bon sa. Taler kapav servi. Ale, vinn pran. Atann, mo vini. Ayo, la, bizin atann sa bolfam la ale, li, mo kone kiler li pou ale, si nek li res la mem. Serviet. Ayo. Ah, bann bon zanfan, hein. Donn mwa mo medikaman tansion dan ler. Nouvo sa. Bon ble. End of flashback. Ayo, de tout fason, mo'nn dir 2022, nou bizin debaras nou de bann vie, vie zafer ki pa pe servi nanye, ki pe pran lerwi. Non, to kone vremem, mo bizin koumans gard mo rezim. To ki fer, kouma dir, mo lekor nepli ena form. 3 days later. E! Eh! Sa mem rezim to pe fer la, twa? Enn gato, anfin de. Wey, akoz sa mem li konpran kot divan, kot deryer twa. To ledo, to vant, toulede vinn parey. Dimoun kan ena lapang koumsa, kontign nana mem, to pe vinn kouma dir gonflex. Nana mem, get enn kou, lekor nepli ena form. E, to kone, mwa mo rezolision, mo'nn desid pou mo aret get televizion sa lane la. Hein? Ki mirak? Non, me to gagn tou lor telefonn aster avek Netflix, pa bizin televizion. Ayo, kouma dir nou pe esey fer enn zafer bon osi pou nou pou enn fwa. Kouma dir pe met plis traka lor latet. Ayo, Bondie. Bondie? Ayo, wi, mo'nn kone. Sa lane la, mo pou met enn serye, mo pou priye pli boukou. Ayo, Bondie, exkiz mwa, hein. Ou ti touzour dan mo leker, mo pa'nn bliye ou, mwa. Me pa kas latet, sa lane la, mo pou manz ek bann lapriyer la, mo pou gard mo karem tou, hein. Mwa non. E, bolfam inn sanz so foto Facebook, inn met foto Bondie. Bolfam? E, ki'nn gagn sa, mwa, get enn kou. Mo fam. Ayo Bondie, sorry hein, mo pa'nn kav vinn get ou lane dernier. Me mo pa'nn fer personn ditor, mo enn bon dimoun, mo leker prop. Mo zis anvi, koumadir, ou donn mo tifi enn tigit lespri, parski ou kone parfwa li pa tro reflesi, pa kone ki li fer. Apre mo bolom, si ou kapav donn li inpe lenerzi, parski li lour, li pa fer nanye, li pa donn mwa koudme ditou dan lakaz, ayo li pares, hein. Apre touzour ankor enn ti zafer, ou kone ou bolom, sa ti problem twalet la. Me mo'nn esey fer tou, nanye pa pe marse. Gete oumem ki ou kapav fer, sipa mo kone mwa, enn ti bouson, sipa ki, hein. Gete oumem seki fer ou plezir, hein. Ale, mo pa pran tro boukou letan. Anfin, si, ankor enn dernie ti zafer, enn ti lizaz, koumadir, ou kone, parski tou le semenn, ou kone, mo pik mo lotri. Me ziska ler mo pa ankor gagne. Gete ki ou kapav fer pou mwa. Sipa enn ti jackpot, koumadir, mo pa demann boukou. Anfin, gete oumem, enn gran jackpot, ti jackpot, pa fer nanye, gete ki ou kapav fer. Ale, mersi, hein, Bondie beni ou. Ayo, sorry, mo'nn bliye oumem Bondie. Hey, ki to gagne ta? Me mo pe priye. To gourman, sa kasiet to pe demande la, taler Bondie pa donn ta nanye la, la mo si mo perdan. Priye bien. Ayo non, hein, donn mwa, donn mwa, donn mwa seki mo'nn demande. Wi, pou enn fwa to ena rezon. Les tonbe, koumadir, les 2022 la vini kouma li vini. Ey, to kone ki nou kapav fer? Hein? Ki zafer? Demin kan mo al aste dipin, mo pou aste ankor enn lot zafer to gete, pou nou kone kouma nou 2022 ete. Eh, ale, be demin gramatin alor. Hein? Ale al dormi aster pou nou res koze la, mo pe gagn somey mwa. Ayo. Ah, 2022. The following day. Eh, depi kan to lir zournal, twa? Ey, to pe dekonsantre mwa la. To kone mo pa abitie lir zournal. Ah, me ki to pe lir koumsa? Ey, res trankil, mo pe lir mo oroskop. Hein? Eh, Nisi. Wi. Kipidon la kisannla sa? Kipidon? Be Cupidon, ba, c'est le dieu de l'amour, kifer? Hein, hein. Non, be li pe dir mwa li pou donn mwa kout fles. Ki vre? Donn mwa sa zournal la, mo lir enn kou. Kout fles, sipoze. Ki pe dir, alor? Cupidon lancera ses flèches et vous serez embarqué dans un tourbillon. Eh, eh, ah, tourbiyon, fer per, ah. Ah, kouma ou bizin deklans enn tourbiyon dan twalet la? Alors, ouvrez vos yeux et votre cœur. Ne laissez pas s'échapper l'âme sœur. Eh, atann, mo bizin al twalet la. Ah. Mo pa'nn konpran, kiete sa? To anvi kone? Be wi. To sir to anvi kone? Me normal, koze enn fwa. Eh, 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 ti zis enn gaz sa. Koze enn fwa. Non, me kanmem, li pe dir, papa pou zwenn enn lot dimoun sa lane la. Hein? Kiete sa? Ki lot dimoun? Ayo, be samem, mo pa kone ki lot dimoun. Sa seki ena ekrir dan soz la, dan zournal la. Kav li pou tom amoure sa lane la. Hein. Ki li pe dir ankor? Ayo, be samem, li pe dir ki papa kapav pou tom amoure sa lane la. Hein? Hein? Ebe, li pa dir avek kisannla, hein? Eh, kisannla bann rol to pe amene la sa? Eh, pa mwa sa, zournal la sa. Wi, zournal to'nn amene, to'nn aste. Ayo, ma, tousala fos sa, get pou tomem. Donn sa zournal la. Savedir twa Balans. Alor, li dir twa, l'année commence sur des doutes, des questionnements et des frustrations. Ok, oui, c'est vrai. Li dir twa, toutes ces hésitations et agitations pourraient mener à une rupture en février. Ok, non, en janvier. Ala la, oroskop, zournal, pran ki zournal, bizin zet sa. Pe koz oroskop, pe koz separasion. Hein? Eh, Nishi, lir pou twa. Ayo, ma. Lir. Ayo, tene. Alor, pou mwa, li dir, une nouvelle vie se pointe à l'horizon et vous verrez la vie sous un autre angle. Top, ti a bon vwayaze. Certains d'entre vous pourront aussi dire oui devant monsieur et madame le maire. Pa mwa sa, hein, se fos sa. Et comme une bonne nouvelle n'arrive jamais seule, une naissance n'est pas impossible. Hein ? Une naissance ? Nesans ? Nesans ? Kiete sa ? Nesans, nesans. Alala, enn oroskop de 2022, 2022, gete, gete 2022, pe koz bel koze yer swar. Mo vinn nana ta. Bizann la kote? Eh, met serye! Ale. Nek pou res koze, mwa ale, la mo pe gagn somey, mwa.